Тұрмағыз, мен Рүстем Нұриев, сираттағы вики дәріс түшіребіз. Бүгін біз фотографиялардан галерея түдірге үйренірбіз. Үкен дәрісті фотографияларды вики милікке тиерге тиевді үйренгенінік. Фотографияларды байырын, нашылай құйрыға бұла, хәм бірге құйрыға бұла галерея етіп. Бына бүгін Иерусалим мәкәләһендә кемдер аноним фотографиялар өстәне галерея итеп нашылайды. Бер мәбләт иде. Басып карайык. Бәһегез бунда баялган һәм тамамланган. Бында мына бул адрестары фотографияларды кайда куйрга размерларын көрсөтө, мына кеңлигин, бийиклигин һәм фотографиянын файлдын фотография файлынын исими берилә, туры һалда куйыла һәм фотографияга аңлатма берилә. Башка төрле нимәләре юк. На шло и шло, а? Эдер бед Олу иньер тиген Мекалеле Бед нисе фотография куйлан айрым айрым Шуларды бирге еп хет Бирден этимология танху Бед Бутен хен бирге асыр керек, ики текст асыр керек на файл құрып қойылған мәкәләнең башына қойылған жаңа мына бұнда қойылған мына бұнда фотографиялар қойылған біз оны бірге қойып галерея деген фоторәсімдер деп алайық рәсімдері галерея қою үшін жазу үшін біздің тиіл түймелер арасында бұнда асқы яқты команда бар шуңа баса галереяны кетіріп отырта шуңа нашыл тұрған ерінен айырырға керек башын адағын һәм әлеге файлдарды сөпілеп жіберуге керек. Бұдан соң мына көшіріп алар керек. Файл деген ерім керек ме? Сонан һәм нашыл бұры қызығы менен аңлатмаған аларға керек. Нашылай. Ултырттық. Бұл фотографияны алдық. Аңлатмағын алдық. Қарап шығайық. Құрылғы фото рәсімдері мына шулай берген. Енді көрейік рәсімдер білекей. Білекей. Әлігі шулай тұрып тұрғын. Әрбіт кері мүхәлілі үлкені күсек. Алған фотографияларды ие алайық. Бұл фото бұларды бұңнан үйірға болар. Бірге күшірейік башылайды біз. Бұл немеген оларға тем тегеді. Тек, тек, бұл тәресімді.
kerek. Да не туда поставим. Бына өткен Израильдің нейінен Иерусалимдің барын Иерусалимді көшіріп алайық. Ашу размердарын бір түрлі болған үшін дұрысынды нашында қояқ тұрмай айтып фоторесімдер бітәлі бір ұрынға ұлтырды түгі фоторесімдерді алып таштарға бұр рахмет шуыңмен тама мұңыштар абылады.